Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хьадис ду и, ойла йича. «والذي نفسي بيده». Делан Элчано бах дуй биъна. «والذي نفسي بيده». Хьал шен дегӀ килахь долуш волу АллахӀа дуй ма буу ша, бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «لو لم تذنبوا», шу къинош деш дацахьара. Шу къинош деш дацахьара, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьал шен дегӀ килахь долуш волу АллахӀа дуй ма буу ша. Дала шу хьакхана дӀа а даьхна, къинош деш берш хьабала ма бара кху лаьтта, бах. ЧӀогӀа бу хьажа. Дуй биъна бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха шаьш къинош деш, цара Деле гечдар доьхуш, ша царна гечдеш. Муха яцара? Аллаху акбар. Дала и къинош деш берш буй, уьш хӀунда балош бу хаьий? Ша верг хӀокху дуьнен тӀехь, ша верг Далла Ӏеса хуьлуш воцуш, Далла муьтӀахь хилча, ша верг, и нах кура бовла там бу бах. Шен дегӀах тамаш бан там бу цара. Стаг галла ца волуш хьавогӀуш хуьлий? Дала ма боху, пайхамар ма боху, хьавогӀуш ву-кх галла ца волуш. И стаг кура вала там бу бах, шен дегӀах тамаш барий ваха там бу и бах. Иблисан хилларг и ма дай, цундела бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакхана дӀабохур бара Дала и нах, къинош деш берш хьабалор бара бах. Элхсонца хьашт олсалла бах, Дала Ӏийта яцу. Шу гохь йолу олсалла юй, олу бара цо. Цул а кхераме ю шуна, олу бара цо, шу гохь йолу суьпал. ХӀунда аьлча оцу суьпал, суьпал бу хӀун ду аьлча, дукха набажна хилар, тӀех набажна хилар дуй, хӀунда аьлча цо шен дегӀе тамаш баре вига там бу цо, куралла яре вига там бу цо, иблис ма дигара. Делахь со санна ван а вуй те аьлла, хьо дага ма диънехь, вела кхо Делах.